Kechengsi kadokabe Karbi official YouTube channel kelang ara doa na pachetame nilitum Karbi official YouTube channel hin benalitum kadokabe pachetame ningaklong pen suri kardom na pachiriglo kardom nongnam chithangklong Karbi lam kan arjan along kacheparjanun thegna abang pho abang phetum aki hai rangmukrang rongphar lapen ke aki hai pi Klirmina bongrung pi alang litum penang an Karbi lam kan arjan along kacheparjan pon era phi puthot non akimi Karbi lam kan arjan along alang litum phan kacheparjan pon ilitum thek poniglong ji Labangso lam kan arjan amen lake Rasen Keme Rasen Keme lapuan kanja bangkuan berbela sini alukan mantuni wantati dan hami kungan manten nipan malam sethanang Labangso alun jir kilun alun se peatom amen lake nongnam chithangklong Karbi alun jir kilun thekna na ase karjumena alun se peatum lun se po Birton Terang lapen ke lun se pi Jimmy Teron pi Labangso lam kan arjan along director of photography abang phulake aki hai Birton Terang makeup artist abang philake nongnam ka chithangklong a makeup artist abang phi aki hai pi Rupjili Terang pi Labangso lam kan arjan along direction lapen ke concept ke tok abang phulake aki hai Chinthongkiri be producer abang phulake aki hai Holiram Timung Labangso lam kan arjan kacheparjan pon tang poniglo lapen ke ilitum ka do ka bis nami Labangso lam kan arjana kang thim se tami HUNMELAN CINE PRODUCTION YouTube channel along stami lang poniglong da prang po alunjer arjuik me pik lapen ke lam kan arjan se tami lang ing me pik ji nang litum koman mat se aki hai rangmukrang rong phar alang li kacheparjan don do an lam kan arjan ke lang ning ka ching saming na nailo komen along tok ponigra pachini ponik tha pinia video lang ik me sen polote video pan like sipra video pan da share ponigra la poson tak video ga ki ta kelang poniklong ver japan nili tuma channel pan kang hon pen subscribe poni popusi ning chite poniglo kado ka vista me do me thakme tang de pinia video ke ponik belo kardo